How many people does it take to cultivate 40,000 hectares of farmland? In China, the answer could be just 9. 9 researchers in Funan County, Fuyang City of East China's Anhui Province, are doing this with the help of smart agriculture technologies. 我们现在覆盖的优质良项亩在府南县有60万亩。现在春耕备耕现在大家都开始了，因为现在这2天温度回升了嘛。通过我们一些智慧农业还有现代化的农业机械，反过400亩地很正常的。这几年啊，当地的一些引进的这些企业共同努力，其实整个阜阳的机械化程度一直不断的在提高，包括这个智慧农业啊，还有这个大型的无人植保啊这一块的投入是非常大的，从很大程度上改变了我们整个阜阳市这边的整个种植结构。